Keruni range forest atum thengpi kang hua phan nepchek pen tangka joini luchuplot. Nijang karbi anglong kaparlo Keruni southern range arlo Keruni ing namrai kom sai khiatum dode sang se pen kachapatu ka jok patowe ajo baji krehini ra achitim thengpi kang hua gari pen thengpi kang hu abang hua phan kene ponlong lo lapen ing namrai kom atum kachapadok pik pen ajok tangka joini pen luchuplot. Kaching nang check amen bida sing rong hang lapen apomen karlirang sing rong hang lapen arong amen lang mi pi rong ki mi pusi ingnam rai kom sakya tumpet pachini pon ingnam ler sengalir alon ke lang mi nai politik karbi anglong henlo bontanon ki lapukali ajuang aniwang thengpi kang hu pen senglok ason ason ahormu antak kang hu ki thum thaya jok non ki ler seng aperte non sampridang ason nang manderlo sonsi pini pai bai jikloni phai sekep ajo por phai kre hini malom jiri kendeng forest big in charge lapen arisang hua tumpen patrolling dampo mahut ta senga rong along kang hua thingpi teta mobile yuddha gari ihum kidnaplong lapen Keruni southern range forest asai hemalong Abirta nang policy attached ranger jasira rong hang lapen arisang hua tumpen damsi Keruni southern range forest asai hemalong an wandelo kaching nang cheka gari registration number laki AS02CC 1143 lapen thingpi laki Hangakunda thengpi pusi pang thekpon laben Keruni southern range forest razir sab arluta ke kangalong ihum tata mobile ihum ke plak tang athengpi nepon long Adap por phai pli malomsi nepon laben thengpi along inut bidaseng rong hang pu abang pu kaching nang don pen rekom sai khia tum pen ke nepon athengpi lake lokong korong kadok kawe kibi trok sekep doji lapen bazar ador suri thongkep tikep damji pusi etes ranger pen ninjepon kaching nang cheka gari registration number AS 31C0854 Tuwe 12:30 malom apu jiri kendeng pen ajulong la apu Kailas Nest pu apu Pini forester one jiri kendeng deep in charge lo langli si atu ini tu inform nong kilo jadak kilo kilo la dari ne long check kilo amala inform der pi dak pen ko staff ko thai si la sogari bang wonder da ke kaprek bang kenili tum ke lason night duty lapu reserve forest ni tum dam wedi lasi ni tum bang ke normal night patrolling dam bom lo mane by foot se dam bom lo king kum dam bom lo anke ni tum ma ke kan malom malam ke kang malom malam ason gari lead gari track hai mane ipon bom dam bom lo amat ekta dim long bang mane fresh lead thek long lo amani li tum bang ke ambush del lo ambush de pi non son lason rasta long rasta dung sini tum ke ambush lo man lo matidi amat lapu gari pen nut amunit bike pen wang yello amat lang li phan bang ke lapu kopi phansi anan jo leke bang ma amat lang li phan bang ke lapu mat siang nep chek lo phan ma ke nang pi dorkar lo yele amat la si alang li phan arju lo nang li chidi ma chini tak Pini do bomma yello amalang ida pulo jadi ni like sitame ajulong yello asialang di panda nang di tanang dun den no koda ma dim do nang thanik no bo alang li pen tum sop daw pet lo amat ke kan molom la potholes do la lang bung hai do amat gari bang kusi log yat agari amanile tumbang hadak ke damong lok lo ke damong lok peti tumbang dak masih sis lo agari pen thing pen amat lapu tractor hang lo ajat hang lo amat la sum sim itu dak office on ma betul lo oke tuwe reserve lo bangke hati poila si gelong nangke market value ke
kan bagus loh 20 to 30 lan bagbe angke kb ke 70 kb lan bagke doji Kalau ni tu Thailand je, ni pernah handcuff sih kan, di bandung Thailand, nasi nasi pun Thailand salah lah. la sialang ni phan bagke ni tumke la rasta lang se theklong pot ni tumke reserve loke mojok le lut sitame gari noi ajat noi ni tumke nepon nata ajopor piala ni tumke suspected lo besalang di phan ke wani der lo la sedat investigate lo adat lo lang li statement and lo ajat lo kasi non kani investigate bom Kali tu pun Thailand nali tu karbi ting kan nali tu dah longam long mati. Nasi non lah alai lipat pila nali tu ini kan. Jalan pi mana tu? aha Alang lipan lah, nal tu kini belum abang pupan nal tu jalan pijat pun mate lup lori lah sonda kasi sik bini tu. kali ni tumke more further investigation phan non alang di phan ke la son jima pen si alang di phan ke lo japo angke mo aku pini mane hapunat alam the dolo pulote alang di phan aku hang thulipo aku investigate bom chalan pipidat mane lili tumke mane lason lo pulada ke dotum unit ke dotum theng prang ke lili tumke bosai nai masih jadi alang li tumle cibuji je pulote lili tumke action ke yang nang lek ko Abang kini belum ke abang pumen usun. alang li men ke bida seng rong hang Arong ke? arong ke lang nepi rong ke mi Parta ke? ta ke 33 sama Apo payment cini mana tu? apo pangke cewai lo pulo hala sing rong hang ko Payment ke? alang li payment bang sini